Hay carreteras en México que después de la medianoche dejan de pertenecer al mundo de los vivos. Son las mismas que recorres de día, con sus curvas conocidas y sus marcas en el asfalto. Pero cuando el reloj marca las 12 y la luna ilumina el pavimento vacío, algo cambia. Los corredores callejeros lo saben, lo sienten en la sangre. Existe un límite que no se debe cruzar, una línea invisible entre la adrenalina y la condenación eterna. Y cuando un jinete vestido de negro aparece en medio de la nada, con su sombrero ancho y su caballo que no suda, ese límite está a punto de romperse. La leyenda del charro negro lleva siglos recorriendo los pueblos y las ciudades, susurrándose en cantinas y talleres mecánicos. Dicen que busca a los arrogantes, a los que creen que nada puede vencerlos, a los que confunden su habilidad con invencibilidad. Su desafío siempre es el mismo, una carrera hasta el amanecer, donde el ganador se lo lleva todo y el perdedor paga con algo más valioso que su orgullo. No usa espuelas ni riendas, no grita ni amenaza. Solo te mira con esos ojos que no son ojos, y de alguna forma sabes que si aceptas, las reglas del mundo tal como las conoces dejarán de aplicar. Esta es la historia de alguien que aceptó. Un corredor que pensó que su carro era más rápido que cualquier leyenda, que su valentía era más fuerte que cualquier superstición de viejos. Una noche, en una carretera vacía donde el silencio pesaba más que el aire, escuchó los cascos de un caballo acercándose por detrás. Y cuando se detuvo a ver quién era, su vida cambió para siempre. Porque hay carreras que no se ganan ni se pierden. Hay carreras que simplemente nunca terminan. ¿Alguna vez has sentido que eres tan bueno en algo que nadie puede tocarte? Yo me sentía así con mi carro. Era el rey de las carreras callejeras en mi ciudad, y no lo digo por presumir, es que así era. Llevaba 3 años sin perder una sola carrera, y mi Mustang del 72 era una leyenda en cada calle, en cada taller, en cada gasolinera, donde los morros se juntaban a hablar de velocidad y adrenalina. La chamba en el taller mecánico era solo para pagar las cuentas, pero las carreras, esas eran mi vida de verdad. Cada fin de semana, la misma rutina. Esperar a que cayera la noche, salir a la carretera vieja que conecta con el pueblo de al lado y dejar que los retadores vinieran a mí. Algunos traían carros tuneados de agencia, otros llegaban con chatarra que apenas aguantaba los 100 kilómetros por hora. Pero todos salían igual, derrotados y con la cartera más ligera. Mi fama había crecido tanto que ya no era solo por la lana, era por el respeto, por ese cosquilleo en el estómago cuando acelerabas y sabías que nadie te alcanzaría. Pero esa noche del 23 de octubre fue diferente desde el principio. Había ganado 3 carreras seguidas y ya eran casi las 11:30 cuando decidí irme a casa. El bolsillo pesaba con la lana que había ganado y mi Mustang rugía satisfecho después de humillar a un Camaro que se creía la gran cosa. La carretera estaba vacía, solo la luna llena iluminaba el asfalto y las líneas blancas parecían brillar con luz propia. Prendí un cigarro, subí el volumen de la música y fue entonces cuando lo vi en el retrovisor. Un caballo. Un maldito caballo galopando en medio de la carretera, y sobre él un jinete vestido completamente de negro.
El sombrero ancho le cubría la cara, y su traje de charro brillaba tenue bajo la luz de la luna, como si estuviera hecho de terciopelo oscuro. Al principio pensé que era algún borracho que salía de alguna fiesta de pueblo, de esas donde todavía usan caballos para llegar. Pero algo en la forma en que cabalgaba, en la velocidad con la que se acercaba a mi carro, me sacó de onda. Disminuí la velocidad, más por curiosidad que por miedo, y el jinete se emparejó a mi lado. Su caballo era negro como la noche, sin una sola mancha blanca, y sus ojos brillaban rojos como brasas. El animal no sudaba, no resoplaba, solo galopaba con una elegancia que no parecía de este mundo. El jinete giró la cabeza hacia mí, y aunque no podía verle bien la cara bajo ese sombrero, sentí sus ojos clavándose en los míos. Un escalofrío me recorrió la espalda, pero mi orgullo pudo más. El jinete levantó la mano derecha, con los dedos enfundados en guantes negros de piel, y señaló hacia adelante. Luego se señaló a sí mismo y después a mí. No necesitaba palabras para entender. Me estaba desafiando a una carrera. Me reí, más nervioso que divertido, y negué con la cabeza. ¿Un caballo contra mi Mustang? Era ridículo. Pero entonces el jinete hizo algo que me heló la sangre. Se llevó el dedo índice al cuello y lo arrastró lentamente de lado a lado, como cortándose la garganta. El mensaje era claro: o corres o pagas las consecuencias. Aceleré tratando de dejarlo atrás, pero el caballo se mantuvo a mi ritmo sin esfuerzo. Iba a 120, luego a 140, y el maldito animal seguía ahí, galopando como si el tiempo no significara nada para él. El miedo empezó a trepar por mi pecho, pero también algo más: esa maldita arrogancia que siempre me había definido. Nadie me ganaba, y ahora iba a dejar que un fantasma de rancho me asustara. Pisé el freno con fuerza, derrapando hasta quedar en medio de la carretera, y bajé la ventana. El jinete detuvo su caballo justo frente a mi carro. Ahora podía verlo mejor. Su traje era antiguo, de esos que usaban los charros hace más de 100 años, con bordados de plata que brillaban aunque no hubiera luz que los alumbrara. Su sombrero seguía ocultando su rostro, pero de su figura emanaba un frío que no venía del aire de la noche. Me miró en silencio, esperando mi respuesta, y yo, como el idiota que era, asentí. Acepté la carrera. El jinete señaló hacia el frente, hacia la carretera que se perdía en la oscuridad, y luego levantó 3 dedos. Entendí. 3 vueltas de ida y vuelta hasta el viejo puente, que estaba a 10 kilómetros. El primero en cruzarlo 3 veces ganaba. Sentí mi corazón latiendo como tambor de guerra. Mis manos sudaban sobre el volante, pero no iba a echarme para atrás. El Mustang rugió cuando aceleré el motor, listo para demostrarle a ese jinete que los tiempos modernos siempre ganan. El charro levantó su mano derecha, con la palma abierta hacia el cielo, y la fue bajando lentamente. Cuando cerró el puño, ambos arrancamos. El caballo salió disparado con una velocidad que desafiaba toda lógica. Sus cascos golpeaban el asfalto, dejando chispas azules, y yo pisé el acelerador hasta el fondo. El velocímetro subía rápido: 100, 120, 160. Pero el jinete iba a mi lado, sin acelerar ni frenar, solo galopando con esa calma aterradora. Y fue entonces, mientras las luces de mi pueblo desaparecían en el retrovisor, cuando me di cuenta de que había cometido el error más grande de mi vida. La carretera comenzó a cambiar frente a mis ojos. Las líneas blancas se volvieron rojas. El asfalto parecía ondular como si fuera agua, y el cielo nocturno se oscureció aún más.
y como si las estrellas se estuvieran apagando una por una. Mi Mustang temblaba de una forma que nunca antes había sentido, y el rugido del motor sonaba distorsionado, como si viniera de muy lejos. Miré al jinete, buscando alguna explicación, pero él solo me devolvió la mirada. Esta vez pude verle el rostro bajo el sombrero. No tenía rostro, solo una oscuridad profunda donde deberían estar sus facciones, y en medio de esa negrura 2 puntos de fuego rojo que ardían sin parpadear. Su boca se abrió, aunque no tenía labios, y de ella salió una voz que no sonaba como voz humana. «Bienvenido a mi carretera, corredor. Ahora veremos si tu orgullo vale lo que crees». La carrera había comenzado, y yo sabía, en lo más profundo de mi ser, que no importaba quién ganara. Yo ya había perdido. Los primeros 30 segundos de la carrera fueron normales, o al menos eso quise creerme. Mi Mustang rugía con toda su potencia. Los neumáticos mordían el asfalto con esa firmeza que solo da un motor bien calibrado, y el velocímetro marcaba 170 kilómetros por hora. El jinete iba a mi lado, su caballo negro galopando con esos cascos que dejaban chispas azules cada vez que tocaban el pavimento. Pensé que podría ganarle por pura potencia mecánica, que mi carro eventualmente lo dejaría atrás. Pero entonces algo empezó a cambiar. El motor comenzó a sonar diferente. No era un fallo mecánico, no era nada que pudiera arreglar con una llave o un ajuste. Era como si el rugido del Mustang se estuviera distorsionando, como cuando escuchas una grabación vieja que se acelera y se ralentiza sin control. Y miré el tablero y el velocímetro empezó a marcar números imposibles. 200, 250, 300 kilómetros por hora. Pero mi cuerpo no sentía esa velocidad. No sentía la presión del aire contra el parabrisas. No sentía nada más que un vacío extraño en el estómago. El volante vibraba bajo mis manos, pero no como siempre, sino con un pulso vivo, como si el carro tuviera corazón propio. El charro seguía a mi lado, imperturbable, y su caballo no mostraba ningún signo de cansancio. Las crines del animal flotaban en el aire como si estuvieran bajo el agua, moviéndose con una lentitud que contrastaba con la velocidad a la que supuestamente íbamos. Traté de concentrarme en la carretera, en llegar al puente y dar la primera vuelta, pero la carretera misma estaba cambiando. Las líneas blancas que antes eran rectas ahora se ondulaban como serpientes, y el asfalto brillaba con un tono verdoso enfermizo que no venía de ninguna luz visible. Las montañas a los lados de la carretera parecían moverse, acercándose y alejándose con un ritmo que me mareaba. Fue entonces cuando vi el primer árbol. Estaba en medio de la carretera, un árbol seco y retorcido que no debería estar ahí, porque yo conocía ese camino de memoria. Giré el volante bruscamente para esquivarlo, sintiendo cómo los neumáticos chillaban. Pero cuando pasé junto a él y miré por el retrovisor, el árbol ya no estaba. La carretera estaba vacía, como si nunca hubiera existido. Mi respiración se aceleró, el sudor comenzó a correr por mi frente, y una parte de mi cerebro empezó a gritar que esto no era real, que nada de esto podía ser real. El jinete me miró de nuevo, y esta vez levantó su mano izquierda, señalando hacia adelante. Seguí su dedo y vi algo que hizo que mi sangre se congelara: el puente. Pero no era el puente que yo conocía, ese viejo puente de concreto con sus barandales oxidados. Este puente era de madera podrida, con tablones que faltaban y cuerdas colgando de los lados como intestinos. Se balanceaba en el viento aunque no había viento,
y debajo de él no corría el río que siempre había estado ahí. Había oscuridad, una oscuridad tan profunda que parecía sólida, como si pudieras caer en ella y nunca dejar de caer. No quería cruzarlo. Todo mi instinto me gritaba que frenara, que me diera la vuelta, que huyera antes de que fuera demasiado tarde. Pero mi pie seguía presionando el acelerador, y el Mustang seguía avanzando como si tuviera voluntad propia. El charro aceleró su caballo y entró al puente primero, sus cascos golpeando los tablones de madera con un sonido hueco que resonaba como tambores fúnebres. Cerré los ojos por un segundo, rogándole a quien quisiera escucharme que esto fuera solo una pesadilla, y luego los abrí y entré al puente. Las ruedas del carro crujieron sobre la madera, y cada tablón que pisaba se iluminaba con una luz azul pálida antes de apagarse detrás de mí. Miré hacia abajo por la ventana y vi ese abismo de oscuridad, y dentro de él cosas que se movían. Sombras con formas casi humanas que se retorcían y alargaban sus manos hacia arriba, como tratando de alcanzar el puente. Sus bocas se abrían en gritos silenciosos, y sus ojos, cuando los tenían, brillaban con ese mismo rojo que los ojos del caballo. El volante se sacudió violentamente en mis manos, y el Mustang se inclinó hacia la derecha, acercándose peligrosamente al borde del puente. Luché por mantener el control, girando el volante hacia la izquierda con todas mis fuerzas, y el carro se enderezó justo a tiempo. El motor tosió, falló por un segundo, y mi corazón se detuvo pensando que se apagaría y me dejaría varado en ese puente maldito. Pero volvió a rugir, más fuerte que antes, con un sonido que ya no era mecánico sino animal, como si mi carro se hubiera transformado en otra cosa. El tablero comenzó a brillar con luces que no deberían existir. Los números del velocímetro giraban tan rápido que se volvieron un borrón, y la temperatura del motor marcaba números que deberían haber derretido el radiador. Crucé el puente y las ruedas volvieron a tocar asfalto, pero no era el mismo asfalto. Este era negro como el carbón, brillante como si estuviera mojado, y cuando las luces del carro lo iluminaban, podía ver mi propio reflejo en él, distorsionado y grotesco. Mi cara en ese reflejo no era mi cara. Tenía los ojos hundidos, la boca abierta en un grito perpetuo y la piel grisácea como de cadáver. Aparté la vista rápidamente, concentrándome en la carretera adelante, pero la imagen quedó grabada en mi mente. El charro volvió a emparejarse conmigo, y ahora pude verlo mejor, bajo esa luz extraña que no venía de ningún lugar. Su traje de charro estaba rasgado en algunos lugares, dejando ver no piel, sino más oscuridad, como si su cuerpo fuera un agujero en el mundo. Las espuelas de sus botas brillaban rojas, y cuando giraban, te dejaban rastros de luz que flotaban en el aire por segundos antes de desvanecerse. Me miró con esos puntos de fuego que tenía por ojos, y su boca, sin labios, se curvó en algo que podría haber sido una sonrisa. Levantó 2 dedos, 2 vueltas más. Mi mente racional trató de aferrarse a algo, a cualquier explicación lógica. Tal vez había chocado, y esto era un sueño antes de morir. Tal vez alguien había puesto algo en mi bebida y estaba alucinando. Tal vez me había vuelto loco y nada de esto era real. Pero mi cuerpo sabía la verdad. El frío que sentía en los huesos, el olor a azufre que llenaba el carro, la forma en que mis manos temblaban sobre el volante. Todo era demasiado real para ser un sueño, demasiado detallado para ser una alucinación. El camino comenzó a girar, aunque yo sabía que esa carretera era recta. Se curvaba hacia arriba, desafiando la gravedad, y mi Mustang
empezó a subir por ella como si fuera una rampa vertical. El jinete galopaba por la pared del camino como si fuera horizontal, su caballo sin inmutarse por el ángulo imposible. Sentí mi estómago revolviendo, la náusea trepando por mi garganta, pero no podía parar, no podía frenar. La carrera había comenzado, y ahora entendía que las reglas que yo conocía ya no aplicaban. Esto ya no era una carrera, era otra cosa, algo mucho peor. La carretera dejó de ser carretera. Eso es lo único que puedo decir para explicar lo que vino después de cruzar el puente por segunda vez. El asfalto se había transformado en algo que parecía vidrio negro, y bajo él podía ver cosas moviéndose, sombras que nadaban como peces en un acuario oscuro. Cada vez que las llantas del Mustang tocaban esa superficie, el sonido no era el rugido normal de goma contra pavimento, sino un crujido húmedo, como huesos rompiéndose bajo el agua. El velocímetro ya no tenía sentido. Marcaba a 500, luego 1000, luego volvía a 0 y empezaba de nuevo, girando como las manecillas de un reloj enloquecido. El charro seguía a mi lado, pero ahora había algo diferente en él. Su caballo dejaba huellas de fuego en ese vidrio negro, en llamas rojas y naranjas que se quedaban ardiendo por segundos antes de apagarse con un siseo. El calor de esas llamas atravesaba las ventanas del carro, y podía sentir cómo mi piel se enrojecía, cómo el sudor corría por mi cara mezclándose con lágrimas que no recordaba haber derramado. El jinete me miraba constantemente, ladeando la cabeza como un pájaro curioso, y cada vez que lo hacía, los puntos rojos de sus ojos brillaban más intensos, como si se alimentaran de mi miedo. Y entonces empezaron las repeticiones. Vi un poste de luz, viejo y oxidado, con un letrero que decía San Miguel a 20 kilómetros. Pasé junto a él a toda velocidad, pero 30 segundos después, ahí estaba de nuevo. El mismo poste, el mismo letrero, la misma distancia. Lo conté. Pasé junto a ese poste 12 veces seguidas, y cada vez que lo hacía, el letrero estaba más oxidado, más podrido, hasta que solo quedaron fragmentos de metal colgando de cadenas rotas. El paisaje se había convertido en un loop infinito, una pesadilla que se repetía una y otra vez sin salida. Miré por el retrovisor buscando algo familiar, alguna señal de que el mundo real todavía existía detrás de mí, pero lo que vi me hizo soltar un grito. Había una cara pegada a la ventana trasera del carro, una cara de mujer, con los ojos completamente blancos, sin pupilas, la boca abierta en un grito silencioso, y el cabello flotando alrededor de su cabeza, como si estuviera bajo el agua. Sus manos golpeaban el vidrio desde adentro del carro, tratando de salir, y podía ver sus uñas rotas y sangrantes, dejando marcas rojas en el cristal. Giré la cabeza para ver el asiento trasero directamente, pero no había nada. Solo cuando miraba por el espejo, ella estaba ahí, golpeando, gritando sin sonido. El motor del Mustang comenzó a hacer ruidos que ningún motor debería hacer. No eran fallos mecánicos, eran gemidos, como si el carro estuviera vivo y sufriendo. Los pistones sonaban como latidos de corazón, irregulares y dolorosos, y el escape escupía no solo humo, sino algo espeso y negro que se quedaba flotando en el aire detrás de mí, formando figuras que se retorcían antes de desvanecerse. El volante ardía bajo mis manos, tan caliente que podía oler mi propia piel quemándose, pero no podía soltarlo. Mis dedos estaban pegados a él, como si el cuero del volante se hubiera fundido con mi carne. El charro levantó su mano y chasqueó los dedos. No escuché el sonido del chasquido, pero sentí sus consecuencias.
El cielo nocturno se rasgó como una cortina, y detrás de él no había estrellas ni luna. Había ojos, miles o millones de ojos que me miraban, parpadeando en sincronía, y cada vez que parpadeaban, el mundo entero se sacudía. La carretera comenzó a curvarse no solo hacia arriba, sino en espirales imposibles, como una escalera de caracol horizontal que se extendía hasta el infinito. Mi estómago se revolvió, la bilis subió por mi garganta, pero no podía vomitar, solo arcadas secas que me dejaban sin aliento. Fue entonces cuando vi las sombras en el camino. Al principio pensé que eran árboles o postes, pero a medida que me acercaba, sus formas se definían mejor. Eran personas, o lo que alguna vez fueron personas. Estaban de pie en medio de la carretera, con sus cuerpos retorcidos en ángulos imposibles, las cabezas giradas 180 grados, las extremidades rotas colgando como ramas muertas. Sus rostros eran calaveras cubiertas con piel transparente, y sus ojos vacíos me seguían mientras pasaba. No se movían, no trataban de esquivar el carro, solo estaban ahí, observando, juzgando. Pasé a través del primero. No hubo impacto, no hubo sonido de cuerpo contra metal. La figura simplemente se disolvió en humo negro cuando el carro la atravesó. Pero ese humo entró por las rejillas de ventilación y llenó el interior del Mustang. Olía a carne quemada, a azufre, a algo dulzón y podrido que me hizo arcadas otra vez. Y en ese humo escuché voces. Susurros en idiomas que no reconocía, mezclados con risas de niños y llantos de mujeres. Las voces decían mi nombre, una y otra vez, cada vez más fuerte, hasta que tuve que gritar para ahogarlas. El charro se rió. Fue la primera vez que emitió un sonido, y no fue una risa humana. Era un sonido gutural, profundo, que venía de algún lugar dentro de su pecho hueco, como el graznido de un cuervo mezclado con el rugido de un perro. Su caballo relinchó, y el sonido era tan agudo que los cristales del carro comenzaron a agrietarse, líneas delgadas que se extendían como telarañas. Me tapé los oídos con una mano, tratando de mantener el control del volante con la otra, pero el sonido no venía de afuera. Venía de dentro de mi cabeza, resonando contra mi cráneo hasta que pensé que me iba a explotar. Y entonces, por primera vez en toda la carrera, el charro me habló. Su voz era múltiple, como si 1000 personas hablaran al mismo tiempo, algunas graves, otras agudas, todas diciendo las mismas palabras. Tu orgullo te trajo aquí, corredor, y tu arrogancia abrió la puerta. Ahora corre hasta que tu alma se seque, o acepta tu derrota, y déjame tomar lo que es mío. No entendía qué quería decir con lo que era suyo, pero algo en su tono me hizo entender que no hablaba solo de la carrera. Hablaba de algo mucho más profundo, algo que yo ni siquiera sabía que estaba en juego. Miré hacia adelante y vi el puente otra vez. Tercera vuelta, última vuelta. Pero este puente era diferente a los anteriores. Este estaba hecho de huesos, huesos humanos entrelazados, formando un arco grotesco sobre ese abismo de oscuridad. Cráneos servían como postes, costillas como barandales, y fémures como vigas de soporte. Y sobre cada hueso, talladas con precisión enfermiza, había palabras en un idioma que no conocía, pero que de alguna forma podía entender. El precio del orgullo es la eternidad. El Mustang temblaba tanto que los tornillos comenzaban a aflojarse. Podía escucharlos cayendo, uno por uno, rebotando en el interior del carro. El tablero se oscureció completamente. Todas las luces se apagaron excepto una, el indicador de combustible, y estaba en vacío. Pero el motor seguía rugiendo.
o alimentándose de algo que no era gasolina. Me miré las manos en el volante y vi que mis venas brillaban rojas bajo la piel, pulsando con el ritmo del motor. El carro se estaba alimentando de mí. El charro aceleró su caballo y entró al puente de huesos primero. Esta vez no lo seguí inmediatamente. Me quedé ahí, con el pie temblando sobre el acelerador, mirando ese arco macabro, sabiendo que si cruzaba, si completaba la tercera vuelta, algo cambiaría para siempre. Pero mis opciones eran claras: cruzar o rendirme. Y rendir